Goedemorgen mensen. Morgen Carino. Goedemorgen. Ja. Mannen, ons is vandaag alweer hier bij Poolbaai. Zoals jullie mannen kan zien. Prachtige background hier zo wat ons zit. Maar ons is vandaag hier zo op de vissen, sorry mannen. Ons is op pad weer hier. Hangclub toe. We gaan kijken wat gaat aan. Maar mannen, jullie moeten ingeschakeld blijven met ons. Het is genade kansen wat ons zit. Ja, elke ogenblik. We moeten enjoy. Zo ons enjoy de vissen stappen. Wij samen met ons mannen. Daar zit die man. Nog een uur voor die man. 2 uur om te zak. Nee. Dat pad leeg goed. Asay mura mannen. Want Carino bisa kami lekker kriebels te pomp. Huh? Morgen Carino? Great morning to all the viewers. Great morning. Ja. Just a small part. Ja, het is een small pot. Wat mannen? And the bronies are still The Peronis is still sleeping. put them asleep. Yeah, which means we too early for them. Can't be. Huh? Can't be. That one is he's busy waking up now. Tiga. But this one is sleeping. Yeah, that one is fast asleep. Okay, this is waking up. Okay. Early bird. Early bird. Yes, Asay. early birds. Asay guys. Stay tuned hier bij ons mannen. Gaan kijken of ons voor jullie kan visjes wijs. Zoals altijd. Aan ons win. Yeah guys, as you can see, once again we found some beautiful rock lobsters. Yeah, as always. Yeah. These are tools you need. That's all the tools you need. Dan pompt ze veel. Ja. Kriebels mannen. Stijve lijnen voor jullie wat nog hier. Vind dat je lijnen stijf is hier. Dat lijkt fantastisch guys. We'll stick to your limit.
Ja manne, wanneer die strand loop is, first stokkies is alweer in die water. Soos julle manne kan sien, daar staan my stokkie. Hier staan dan Karendel sy stokkie en oppas. Ja guys, toe ontmoet is 'n strandloper hierso, Mr. Saltaholics. Ja man, ons kan nie nog vir hom gefilm het nie, maar ja Victor ook, en dit was nice om vir jou te sien. Stywe lyne, hoop julle vang die visies. Ja, shout out vir Corrie, shout out vir Garaatsie. Ons is hierso in die Betties Bay manne. Ja, bly ingeskakel. En soos julle manne kan sien is die strand gepak. Ja, die strand is sommer baie lekker gepak. Ja, maar ons is ook hier deel van die pak. Hulle sê hulle wil die visies pak gee. Karendel. Die manne sê hulle wil die visies pak gee vandag. Ons is hier om die visies te vang. Daar sê, Wat aan die lyn kan byt. van die pan moet roer. Daar sê, wie's men ons ingeskakel dierbaar is. Lekker. Gepakte strand. Never on there with something. Stop just there by the bamboos, guys. Just over there. Yeah, I got the fish on. Yo. Never hou vas. Klein galie. Hou jy vas kwyt. Miskien maak jy hom los. Zak, guys. Want jy sit nie meer daar by die bamboes vas nie. Hy sit vas aan iemand se lyn. Small gully, guys. But there's a piece of kelp also on the line, it looks like it. Die vis gaat uitduik, ja. Go dive him out, go dive him out. Fish came off, guys. Ja. On the lovely We're rock gonna, lobsters. we're gonna catch him now. They're here. At least we know they're here. Sy manne, hoe die strand is lekker gepak. Ja, baie lekker. Yeah, just that one gully that came out here by us. Yeah, that we lost. Further on we're having a lekker day here at Hangklip. Stywe lyne manne. Ja, kyk hoe lekker in aan Karendel se element. Ja, geniet hom die man. Wan Karendel, vys gou af vir die manne aan Karendel se rooias en prawn combo. Rooias, prawn kombinasie, mense. Rooias en prawn kombinasie. Maar wat is hy? Ja, soek hulle. Maar galjoentjies wat so kom praat hier met die manne op die wal. Ja. Steedbrasse. Koolsteed. The elusive collie. Okay, we gooi in Koolfontein. Die Karendel gaan na my kast.
Huwag karendo. Even na ako ang karendo mos. Tot bananan Attica. Ja. One Arctica. Wereld. Nee, ek dink daai is binne 'n ysbeer se mondjie. Okay. Stywe lyne manne. Say manne, when we made a change. Yeah, we moved locations. Yeah, just a bietjie further down. Langs is in die hotte manne. Ons kyk maar wat ons kan maak. Ons gooi lieflike, julle weet. Rock lobsters. Yeah. With some beautiful red bait. Ja, as always. Wat manne, julle moet ingebly. Ja, ingeskakel bly wie by ons. Ja, hopefully kom maar visie uit. Tight lines. And the hunter has struck again. Let's see what is on the line. Let's see what is on the line. Whoa! Oh my goodness! Nice. Muscle cracker! Nice, nice. Ja! Nice, nice, nice. Yo! Muscle cracker, guys! It doesn't matter. This. Remember the people said you must rinse the fish, eh? They want to see. Yeah, guys, just as we made it change. You know? Kyk sy mond manne. Just as we made it change, guys. And we're on with a nice muscle cracker. Nee. Oh look. Oh look, oh look. Guys. Yo. This is a once in a lifetime, guys. Yo, this is a rare species. Muscle cracker. Beautiful. Oh. Jammer. Well done. Thank you, sir. Guys, what a beautiful specimen. This is my first muscle cracker. I went to Damma for this. I went home. I catch it in Anklop. Oh look. Let's release it, guys. Oh look. Kan jy nie For the meet nie? big boys. Huh? Wat skat jy hom? Yo, ek skat hom op die kazoo. 30 centimeters, 31 Dink hy's centimeters. groter on level. Hy's about Hierdie ene moet 60 wees, man. 60 ja, centimeters. hy's ver te klein. That's sy vriendin. Ek sien. Nee. Oh look, oh look, oh look, oh look, oh look, oh look. Oh look, oh Muscle look. crackers on the line, guys. Oh look, oh look, oh look. Day of the hunter. Bring hom mooi, Neville. Bring hom mooi. Bring hom stadig, man. Bring hom stadig. Af. Let's see what is there on the line. Muscle cracker. Let's see what there is on the line. Muscle crackers. Nice, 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 nice. My goodness. The hunter has landed. Muscle crackers, ladies and gentlemen. Muscle crackers on the prawn, guys. Yo. What is that, prawn or rock lobster? Rock lobster anker handle. Nice, You know. Nice, nice. You know. Wait, this guy must give me a picture for the world to see. Here's your lucky day. Nice. That guy can't even take the hood out. Huh? That man is struggling with the hood, guys. Yes. Ladies and gentlemen, this is a beautiful fish. Doesn't matter. Woo, woo. Guys, it doesn't matter if it's undersized. This needs to be a big fish.
60 centimeters. Ja, ik ben die man van goed, dankies. Kijk zijn mond, man. Oulik, oulik, oulik man. Dat is Ja. al wat ik kan zeggen. Prachtig. Mazzel krijgt de number 2 en Karendo. Nice. Dat is mijn eerste Nice. keer vandaag wat ik Nice. mosselkrakers vang in mijn hele leven. Ik was huis toe, dammen toe. Ons kom maar neer hier nabij. Aan die hangclub, man. Beautiful specimens. Oeps, zien. Wees hem daar voor die mensen. Kom dat ik hem gaan release. Kom dat ik hem gaan release aan Karendo. Hij raakt aangroter, hè? Hij moet zijn maatjes roep. Prachtig, Huh? prachtig, prachtig. Baie dankie aan Karendo. Oulik, oulik, Lijn, lijn, oulik, mannen. oulik. En ik wist ook geen recht krijgen, man. The hunter at work, people. The hunter, grinder. the hunter on his best. De hand on its best. Yes. Zoals kijk mijn partner hier, guys. Lovely guys. Nice. The hunter is not playing today, I see. He's not playing today. Never play. Die tension op je lijn. Not playing today. Muscle crackers. Muscle crackers on the line, guys. My lane, my lane. Dat is een muscle cracker party. Huh? Guys, dat is een muscle cracker party. Beautiful specimens. Huh, Nice. Karendo? Nice. Wereld. Can I ask to do something? Say again. Can we tag that fish for research? You can tag him. You can take him. Ja. Ja, record mij. Ja, hij Die ouens moet weet wat gebeur. Net is. Ja, order in die zin nog. Ek sien ek is fucking baie beïndruk. Ik kom niet in zitten. It's fun around 1 year. Dat is nummer 3 already. Allemaal mosselkraken. Allemaal mosselkrakers. Op wat? Op grond. Ze hebben wel ozen zien. Ja, ozen is strand ook. Ja, dat bij je video. Ja. En waar is jullie? Ek is van die strand af. Strand. Oorspronklik worden gebouw, maar ik denk al 30 jaar. So weet jy hoe die story werk? Ik heb nog nooit voor. Dat check, daar's 'n nommer daar so, man. En daai selfde nommer is hier so op die tag. So as ons hom nou vrylaat met die tag inkry. So ons sit hierdie een in die vis en dan stuur ek die vir die Oceanographic Research Institute. Okay? As hy weer gevang is, dan weet hulle hom, sien waar hy weer gevang is, hoeveel hy gegroei het. Dan kry ons weer kennis van die vis. Dit is baie eenvoudig. So ding is hou sy oor toe, dat hy nie son kry nie. En net liggies hier so op die agterkant. So daai is met hom vir die res van sy lewe, tot hy weer gevang is. As hy weer gevang is, dan sien ons waar hy toe getrek het, hoeveel hy gegroei het, verstaan ons die vis beter. Yes. Navorsing Navorsing, en bewaring. al twee van daai. Ja. Dis maar vir ons op sak. Oulik. Eerste getagde vis met nou. As jy op weer kry. Kom vanaand met Bosselbaai. Prachtig. Nee, nee, nee. Geluk, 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 geluk man. Ja. Mazzel cracker party. Die krekker gaat gevind hierso. Ek wou so toe trek want toe sê ek julle is hierso. Ek sê jy is hierdie gat hierso. Nou baie van julle agteruit. Ek het die hoed op vandag hier mense. Maar vandag moet ek my hoed afhaal vir die hunter. Ja. Hy's op sy stukke. Was hij steen met bloed? Hy's op sy stukke. Als hij steen met bloed. Nee, oulik, oulik, oulik.
oulik. Hoe een kerendel aannemen een lieflijke vis, mannen. Hoe is op deze mosselkraker van ons lee in Mosselbaai. Mosselkraker fontein. Groot die man. Hierso is hy, hierso is hy. Ja! Die man! Ja, een kerendel. Dit is een mooi vis. Een mooi mosselkraker, mannen. Mosselkraker fontein. Woehoe. Dit is een saai-speert, een kerendel. Bring hem die man, hou die vis stokkie laag. Hou die vis stokkie laag. Hou die vis stokkie laag. Loop achter toe, een kerendel. Hoe loop achter toe? Loop achter toe. Zo is een mooi vis, ankerendel. Speel hem mooi, ankerendel, speel hem mooi. Maak hem moegie omlijn, gie omlijn. Maak hem moegie, man. Hij is een mooi vis, is een size. Hou hem weg van die kloppie af. Dit is een size, mijn peer. Mijn Mikey. Woehoe. Wereld. Wacht, ankerendel, gie lijn, gie lijn, gie lijn. Wacht voor die brander. Assai. Reel, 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 reel. Reel die man, reel, reel. Reel die man, reel. Reel, ankerendel. Woehoe. Masselkrekker. Masselkrekker, boy. Masselkrekker, boy. Masselkrekker, pas op je visstokkie. Kom, ankerendel, die is een vis die. Deze voor hem 60 centimeters. Hij saai wereld. Man. Woehoe. Die is zo'n kerendel. Vat sy size, man. Vat sy size. 60 centimeters, meneer Wies. $62, man. 62! Wereld. Wereld, die man! Spog aan mijn om. Definitief. Spog mijn om, die man. Ah! Dat is mijn personal best. Bibi! Ja. Wereld! Ja! Nieuws moet dankie zeggen voor die man van Boer. Mooi vissen. Dankie, mijn vader. Assai. Mooi vissen. Wereld. Wereld. Mooi vissen, die man. Mooi vissen. Mooi vissen. Hij gaat passen in die pan. Hij past op je rooster. Jo. En die beetie, kan ik je foto's die van die beetie en die beetie gaat dan ons. Die is maar van naar huis toe gaan. Heel. Prachtig. Mooi aan kerendel. Patsu. Assai. Ja, zijn mannen. Mosselkraker. Huh? Mosselkraker party. Mosselkraker party. Ja. Mosselkraker party. Oh, hola. Assai aan kerendel. Prachtig, man. Wacht, ik moet een springbok trui aanzetten. Ik kan niet voor de mensen wezen, ik moet de mensen wezen. Dat is hoe kom ons in de game kan kijken. Ja. Ons is bizar. Ja. Ja, dat is voor die bokken, man. Die ene is voor die bokken. Dat is voor die bokken. Ja. Die ene is voor die bokken, man. Dat is voor die bokken. Wereld. Mannen. Mooi vissen. Dat is hoe kom ik hier op je veld te zien, mijn bokken. Ja. Ja. Go bokken. Go bokken.